Tenemos bisagras con base de atornillar y comunes, que son las que tienen el resorte, y esto hace que la puerta cierre sola. Vienen con base atornillar y base clip. Luego tenemos las bisagras con cierre suave. Esto hace que cuando cerremos la puerta, cierre suavecito. Y tenemos las bisagras push, que tienen un resorte invertido, lo que hace que la puerta quede constantemente abierta.